Molwch yr arglwydd, yr holl genhedloedd, clodforwch ef, yr holl bobloedd, oherwydd mae ei gariad yn gryf tuag atom, ac mae y ffyddlondeb yr arglwydd dros byth. Molwch yr arglwydd. Dad nefol, molwn ac yddolyn di, o dad, bydd dy gariad sy'n preswylio ynom. Iesu gyfaill, bydd di yw'r heddwch sy'n preswylio ynom. Ysbryd glân, bydd di yn llawenydd sy'n preswylio ynom. Drindod sanctaidd, y bydd y ffendith sydd yn ein cynnal. Yma nawr, lle bynnag ydym, a lle bynnag byddwn, y dydd hwn a phob amser. Cydwyddiwn gweddi'r arglwydd. Ein tad, yr hwnnwt yn y nefoedd, sancteiriad dy enw, dyled dy deyrnas, gneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyron ni heddiw ein barau'n benyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y myddeuon unau i'r dyledwyr, ac nac arwain i brofedigaeth, eithyr gwared dig nac dwg, caneseiddio tir deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Bore da i chi gyfeillion, a chroeso i'r oedfa. Gobeithio cawn ni gwrdd yn y capel cyn o hir iawn. Ond mae'r cyfarfodydd yma dros y we wedi bod yn fendithiol iawn i ni. A mae'n rhaid diolch eto i Richard am gychwyn y gyfres, ac i Robin a Dyfrig am gyfrannu yn ei tro. Diolch hefyd i bob un sy'n rhannu yn yr oedfa bore yma am ei cymorth parod. Y bore yma, i ni'n troi i drath Ogwr. Trath hyfryd dros ben, fel y gwyddoch chi'n iawn. A trath hynod o ddiddorol o ran yr enwau sy'n ar ei wahanol gilfachau. Wrth aber yr afon, mae trwyn y march. Yna daw bwlch bach a bwlch gwyn. Wedyn bwlch Cai Halen, sy'n adrodd dipyn am hanes y trath a'r pentre. Bwlch y gro. Wedyn bwlch ffynon orange, cyfuniad o'r ddwy iaith, fel y Mae Dwyndrafon lle mae trwyn y witch. A pwy meddech chi oedd Kate Anthony? Gan fod yna fwlch Kate Anthony ar y trath. Hyd yma wedi methu dod o hyd unrhyw wybodaeth. Os allwch chi ddatrys y dirgelwch, mi fyddai'n dra diolchgar. Ond cyn oedi mwy ar y trath, dewch i ni rannu nawr mewn emyn o fawl i Dduw.
Un o'r pethau gorau am drath Ogwr yw ei fod e'n le da am froc môr. A gyda'r broc môr i ni am oedi gyda'n myfyrdod. Ond cyn hynny, gawn ni wrando darlleniadau fydd efallai yn rhoi ryw achlys i chi o gyfeiriad y natur y myfyrdod. Yn gyntaf, rannwn ni mewn litani seiliedig ar Salm 51, yn cael ei harwain gan Sian Stwdli a Sian James. Ac yna bydd Non Lewis yn darllen detholiad o adnodau o'r 4 ar 5 bennod yn y llythyr at yr Effesiad. Byd drygarog wrthef o Dduw, yn ôl dy ffyddlondeb, yn ôl dy fawr dosturi, dy leiaf yn rhoseddau. Golch fi'n lan o'n drygioni a glynhafu o'n bechod, crea galon lan ynof o Dduw. Wele, yr wyt yn dymuno gwirionedd oddi mewn, felly disg i mi ddoeth hineb yn y galon. Pura fi ag isod fel y byddaf lan, golcha fi fel y byddaf wynach na geira, crea galon lan ynof o Dduw. Par i mi glywed gorfoledd a llawenydd, fel y bwy'r esgyr na ddrylliais lawenhau. Cyddiad y wyneb oddi wrth y merchodau, a dileaf y holl eogrwydd, crea galon lan ynof o Dduw. Crea galon lan ynof o Dduw, rho ysbryd newydd cadarn ynof. Paid am bwrw ymaith oddi wrthyt, na chymryd ysbryd sanctaidd oddi arnaf. Crea galon lan ynof o Dduw. Dyroi ni eto o'r foled y iachawdwriaeth, a chynysgeidda fi ag ysbryd ifydd. Arglwydd, agor fy ngwyfysau, a bydd fy ngenau yn mynegu dyfoliant. Felly, dyma fi yn garcharor am wasanaethu'r arglwydd. Dwi'n pwyso arnoch chi i fyw fel y dylai pobl mae Duw wedi galw i berthyn iddo fyw. Byddwch yn ostyngedig ac addfwyn bob amser. Byddwch yn amyneddgar, a goddau beiau eich gilydd mewn cariad. Dim plantos bach fyddwn ni, yn cael ein taflu yn ôl ac ymlaen gan y tonnau, a'n chwythu yma ac acw gan bob awel sy'n dod heibio. Na, wrth gyhoeddi beth sy'n wir mewn cariad, byddwn ni'n tyfu'n debycach bob dydd i'r Iesu. Felly rhaid i chi gael gwared ar hen ffordd o wneud pethau. Rhaid i chi feithrin ffordd newydd o feddwl. A fel gwisgo natur y fath newydd. Natur sydd wedi fodelu a'i gymeriad Duw ei hun, yn gyfiawn a glân. Peidiwch brifo teimladau ysbryd glân Duw. Rhaid i chi beidio bod yn chwerw. Peidio colli eu tymer a gwylltio, codi twrw, hel straeon cas a bod yn faleisus. Eich lle chi ydy bod yn garedig, yn dyner gyda'ch gilydd, a maddau i'ch gilydd fel y mae Duw wedi maddau i chi drwy beth wnaeth Iesu. Felly dilynwch y siampl Duw, gan eich bod yn blant annwyl iddo. Dylech fyw bywydau llawn cariad, yn union fel gwneith Iesu ein caru ni a marw yn ein lle. Dewch nôl at y broc môr. Fel y gwelwch chi, mae'n amlwg fod ambell i ddarn wedi bod yn y môr am gyfnod hir iawn. Ac mae'r rhan fwyaf wedi rhisglo'n lan a'i canu'n wyn gan driniaeth y tonnau. Mae'n amosib gwybod pa god i nhw, heb i dadansoddi yn wyddonol. Ond fe ddewch chi ar draws ambell i siap digon diddorol o dro i dro. Ond yn ddiweddar, fe ffeindes i fod triniaeth y môr ac effaith yr heli yn gwneud rhywbeth rhyfeddol iawn. O dorri'r broc môr ac yna'i dafellu, fe welwch chi batrymau hynod. Ac o'i llyfnhau, fe welwch chi bod nhw'n rhyfeddol o hardd. Wel o leia maen nhw'n hardd i rywun sy'n wrth i bod gyda chod. A gyda'r haenau gwahanol,
fe allwch chi greu gwrthrychau digon deniadol. Eto i'r rhai sy'n hoff o god. Lle wi'n mynd â hyn? O'n i bai am driniaeth y môr, bydde'r broc môr ddim wedi ennill harddwch newydd. Ond yn sgil yr hyrddio ar y creigiau gan ymchwil llanw a thrai, fe grewyd patrymau rhyfeddol o hardd. A hynny nath i mi feddwl am eiriau rhyfeddol gan Paul yn ei ail lythyr at Eglwys Corinth. Ac mae Daniel am ei darllen nhw nawr. Fod trafferthion yn gwasgu o bob gyfeiriad. Dyn ni ddim wedi cael ein lleth yn llwyr. Dyn ni'n ansicr weithiau ond heb anobeithio, yn cael ein herlyd, ond dydy Duw ddim wedi'n gadael ni. Yn cael ein taro i lawr, ond yn cael ein codi yn ôl ar ein traed bob tro. Wrth ddioddef yn gorfforol, dyn ni'n rhannu rhywedd ar falwolaeth Iesu, ond mae hynny mwyn i fywyd Iesu cael ei weld yn ein cyrff bregus ni. Dyn ni sy'n fyw bob amser mewn peryg o gael ein lladd fel Iesu, mwyn i fywyd Iesu cael ei weld yn ein cyrff marwol ni. Dyna pam dyn ni ddim yn digalon ni, hyd yn oed os ydyn ni'n drafod yn gorfforol, dyn ni'n cael ein cryfhau'n ysbrydol pob dydd. Dydy'n trafferthion presennol ni ddim byd o bwys a fydden nhw ddim yn para'n hir, ond maen nhw'n arwain i fendithion rhagwyddol yn y pendraw ysblander sydd y tu hwnt i bob amser. Felly mae'n sylw ni wedi holio ar beth sy'n anweledig, dim ar beth welwn ni'n digwydd o'n cwmpas ni. Dydy beth sy'n ei weld ond yn para dros dro, ond mae beth sy'n anweledig yn aros am byth. Tystiolaeth rhyfeddol, un oedd yn gwybod yn iawn beth oedd wynebu ffyrnigrwydd stormydd gan y môr a chan wrthwynebwyr. Gwrandwch arno'n sôn am ein brofiadau eto wrth Eglwys Corinth. Cai sy'n ni i cyflwyno nhw tro yma. Dwi wedi cael fy chwipio 5 gwaith gan yr Iddewon, y 39 chwip. Dwi wedi cael fy nghiro a ffyn 2 gwaith gan y Rufeiniaid. Un tro, cafodd cerrig ei taflu ata i mwyn fy lladdu. Dwi wedi bod mewn llongddrylliad 2 gwaith. Un o'r troion hynny roeddwn i yn y môr am dros 4 awr ar 20. Yn ystod yr holl deithio di-baid, dwi wedi bod mewn peryg gan afonydd, gan ladron, gan fy mobl fy hun, a phobl o genedloedd eraill. Dwi wedi bod mewn peryg mewn dinasoedd wrth deithio drwy dir anial ac ar y môr, a hefyd gan y dynion sy'n cymryd arnyn ei bod nhw'n Gristnogion. Dwi wedi gweithio'n wirioneddol galed ac wedi colli cwsg yn aml. Wedi profi newyn a syched a mynd heb fwyd yn aml. Dwi wedi dioddef o oerfel ac wedi bod heb ddigon o ddillad i gadw'n gynnes. Nid ydym yn digaloni, medde Paul. Ein bod yn allanol yn dadfeilio, yn fewnol fe'n hadnewyddur ddydd ar ôl dydd. Dadfeilio allanol, ie, ond adnewyddiad mewnol. A sôn am yr adnewyddiad mewnol y mae wrth Eglwys Ephesus, wrth i chymyllu i fwrw ymaith bob chwerder, llyd, digofaint, twrw a sen, ynghyd â phob drwg deimlad, gan fod yn dirion wrth eich gilydd, yn dyner eich calon, yn maddau i'ch gilydd, fel y maddeuodd Duw yng Nghrist i chwi. Ar un yw'r neges i bobl Colosia. Gwisgwch amdanoch dynerwch calon, caredigrwydd, gostyneiddrwydd, addfwynder ac ymynedd. Goddefwch eich gilydd, a maddeuwch i'ch gilydd, fel y maddeuodd yr arglwydd i chwi, felly gwnewch wythau. Tros yr rhain i gyd, gwisgwch gariad. Dyna chi batrymau gwerth i gweld. Patrymau i harddu a phrydferthu bywyd. Un o ganlyniadau storm Covid-19
o ddod â harddwch fi'n hydd ers tro y mywyd y gymuned i'r golwg unwaith eto. Fe'n taflwyd ni ar greigiau, unigrwydd, ofn, arswyd, afiechyd, gweiledd, angau. Ac o'r profiadau unol, fe darddodd gofal, concern, caredigrwydd, cymwynasgarwch, tosgiri, heilioni, ymroddiad, aberth, cariad. Yng nghanol y storm, fe welwyd harddwch cymunedol a chymdogaethol, a fi ynghydd o dan fateroliaeth a myfiaeth hunanol yn cyfnod, yn blodeuo unwaith eto. Yn ystod y misoedd diwetha, fe glywyd llawer o sôn am normal newydd wedi'r storm chwythu fflwc. Ond y cwestiwn yw, beth fydd y normal newydd hwnnw? A'i llithro'n ôl fyddwn ni i'r un hen batrymau? Wythnos yn ôl, fi oedd cwmni wrthi am oriau yn clirio sbwriel a budreddu oddi ar lwybrau'r wyddfa, wedi'r llif ymwelwyr adael ôl i diffyg parch a'i hunanoldeb. Mae'r gri yn cynyddu am agor yr economi, yn sgil y bygythiad i fusnesau a swyddi, ac ofn y diweithdra gweitha o fewn cof. Wel, y gwir yw y gallwch chi atal diweithdra drwy bolisïau blaengar a radical, ac arallgyfeirio arian ac adnoddau oddi wrth brosiectau gwastraffus a gwallgo. A phenderfyniad gwleidyddol all osgoi diweithdra torfol yn y blynyddoedd nesaf yma. A chredwch fi, wy'n siarad fel un sy'n gwybod yn iawn beth yw effeithiau diweithdra. Oherwydd llwch y glo, bu'n had yn ddiwaith am 12 mlynedd. Dychmygwch yr effaith ar blentyn 3 ar 10 oed, yn clywed i fam, drwy dagre, yn diolch y gallau nawr, a'n had yn ennill 4 pint, 7 swllt a 6 unog yr wythnos, ddechrau clirio'r ddyled am fwyd a dillad yng Nghwop Pontyberem. Fe wn i'n iawn pa mor enbyd y mae ac y bydd ar filodd y deuluodd yn gwlad am fusodd efallai blynyddoedd. Ond ar yngweitha, wrth glywed y crwch lefen cynyddol am agor yr economi, rwy hefyd yn clywed Waldo. Elw yn wallgo fan tynnodd tua'r dibyn. Tynnodd y maes oddi tanom. Bara brawdoliaeth a gwyn tostirin sarn. Ac elw a chwardd yn orffwyll. Ar ddechrau'r pandemig, ymddangosodd y graffiti yma ar fir gorsaf tanddaearol yn Hong Kong. Ni allwn ddychwelyd i'r arferol, oherwydd yr arferol oedd y broblem yn y lle cyntaf. Dyna sy gyda Waldo, wrth reddwydio am y newydd a'r gwahanol. Awen y crochennydd yw'r wreiddiol rhin. Caiff awen rannu'r bara a gweinu'r gwyn. Fel Waldo, mae Orweth Pete hefyd yn sôn am y crochennydd. Crochennydd, eilia gerdd ddi-fai, am un roes fywyd ym mhob clai. Caned y droell glod I ddiw, am un a droes bob marw'n fyw. Medde'r proffwyd Eseia, ond tydi o arglwydd yw ein tad, ni yw'r clai, a thi yw'r crochennydd, gwaith dy ddwylo ydym I gyd. A dyna gyfrinach yr harddi a'r prydferthu yn y pen draw. Ildio'r clai yma I gael I ddyluno a'i fowldio gan yr un sy'n ar gallu droi pob marw'n fyw. Dyna sail hyder Paul, a'i sicrwydd pob dadfeilio, fod na adnewyddu'n bosibl
dan law y crochennydd dwyfol, sydd trwy fab a'i angau drud, a grym i ysbryd glân, yn gallu adnewyddu a harddu holl orwelion oes. Mae'r rhai yn dweud mae'r her i ni fel eglwysi pan byddwn ni'n ail gynnull, bydd addasu yn patrymau addoli a'n bywyd eglwysig. Ond her i ni, bydd sicrhau y bydd y normal newydd yn wirioneddol newydd ym mhob ystyr, a bod ffrwyth yr ysbryd, cariad, llawenydd, tangnefedd, goddefgarwch, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb a ddwynder i'w gweld yn amlwg wedi'r storm. A chydag ymddiheiriad i orwerth Pete am feiddio newid un gair ym mhennill ola Carol y Crefftwyr. Minnau a ganaf gyda chwi i'r iddew gynt am carodd i. Caned y bobloedd oll i ddew am Iesu, a droes bob marw'n fyw. Gweddiwn. Ein tad, yn ystafell ddirgel y galon yr wyt ti, yn aros i gyfarfod â ni, i siarad â ni, a chynnig dy gymdeithas i ni, yn rhydd ac yn rhad gwaethaf bob angelyndod o'n heiddo. Gad i ni nawr fanteisio'r y ffordd hon, i dangnefedd calon, gan agor yn hunain i gyffyrddiad ysbryd Iesu, i'n hadnewyddu. Arglwydd cliw ni y bore yma eto ran bawb sydd dan gwmwl Covid. Fe gofiwn yn dyner am y rhai sy'n mewn gweiledd, am eu teuluodd yn ei gofid, ac am y rhai sy'n mewn galar o golli yn wyliad. Dyroedd iddynt i gyd brofi wrth dangnefedd di yng nghanol y storm, a gwybod am y cariad na all ddim oll ein gwahaniodd i wrtho. Clyw ni yn ein gweddi dros y rhai sy'n dal i fentro'i hunain ar lles eraill, yn nyrsys a doctoriad a holl weithwyr y gwasanaeth iechyd. Diolchwn am ei gofal a'i hymroddiad ac am y ffordd maen nhw'n cysegru eu hunain i ofalu am eraill. Gofynwn am dyfendith arnynt a thofal drostynt ac am nerth i ddal ati gyda'i gwasanaeth amrysiadwy. Arglwydd a nynna yn clywed gyment am ddyfodol o normal newydd, gwyddiwn am i ti ein hadnewyddu ni i gyd, o bob lliw a llun, o ran meddwl calon ac ysbryd, yn haelunio ar dy ddelw dy hun, ehangan calonau i dderbyn cariad y tad ac i estyn ei gariad at eraill, puran meddyliau o amcanion am hir a hardda hwy a feddyliau di dy hun, cod yn hewyllus o afael popeth hunanol a gwna ni'n hael ac agored ein hysbryd. Rydda ein doniau o amcanion anheilwng a pherffeitha hwy yn dy wasanaeth di. Ffurfia ni'n gyfan gwbl ar batrwm dy berson, a gad eith fywyd di lenwi a ffurfio ein bywyd ni. Clyw ni yn enw a heiddiant yr Iesu. Amen. Diolch eto i Griff, y ddwy Sian, Non, Dan a Cai am ei cyfraniad, i Lowri am gyfeilio, ac i Richard am ddelio a dirgelion y we. Wythnos nesaf, Richard fydd yn arwain yr oedfa. Y gobeith y cawn ni gwrdd yn y capel ar y sil cyntaf o Fedi, ond fe gewch chi glywed mwy am y trefniadau hynny, gan y byddwn ni'n llythyru'r holl aelodau yn ystod yr wythnosau nesaf. Ar nodyn personol, gai ddiolch o galon am eich gofal drosto ni'n dau yn ystod y bythefnos ddiwetha, ac i ddweud fod Dilys yn gwerthfawrogi'n fawr bob arwydd o gonsern a charedigrwydd a'i bod hi ar wellhad. I ni'n cloi'n cwrdd gyda chyflwyniad Sian Meinir, un o blant y Tabernacl Dolgellau,
o emyn yr ynysu eirin ogwen. Holl dristwch y colledion sydd yn ofid ac yn herio'n ffydd, mor fregus ydyw byw. Bydded i Dduw'r cariad a ddatguddiodd ei hun i ni yn ei fab Iesu Grist, ein cynnal, a'n hadnewyddu, a'n galluogi i fod y bobl y galwodd ni fod. Gweision ei air, negeswyr newyddion da, cyfryngau i gariad. Amen.